masih taruh di salad sisa kemarin malam, masukkan kulkas lagi. Ini sekitar jam 6 udah masak, tapi cuma masak telur sama mie. Ini aku sarapan salad dulu, nanti mau ada jadwal berangkatnya saudara aku bikin sebelah. Sausnya itu yang bikin enak sekali. Dingin. Udah guys, aku mau sarapan alhamdulillah. Aku belum mandi soalnya di sini aku mau mandi di rumah. Ini aku sudah selesai mengepang rambut anakku, dia mau persiapan berangkat sekolah, dan kebetulan hari ini dia ada acara untuk Hari Guru. Semua teman-temannya mempersiapkan Hari Guru untuk wali kelasnya. Bu Anis, ada yang spesial untuk Bu Anis hari ini. Yaudah, alhamdulillah udah selesai mandi, udah rapi, tinggal nunggu tante aku jemput. Ya kebetulan tante aku kemarin sore tuh telepon aku mau minta tolong dibikinin seblak buat makan-makan teman-temannya, yaitu ibu-ibunya temennya anaknya sekolah. Jadi request pingin seblak, jadi minta tolong aku yang masakin untuk mereka semua. Ya udah, aku ini lagi nungguin tante aku dulu ya guys, nanti kita lihat gimana selanjutnya. Tungguin aku ke next video habis ini ya. Hai guys, mas tukang sayur guys, moga-moga laris dagangannya pak. Iyalah, ya wis tak tinggal ta. Bermain apa di tol? Ini kok dari Aris wingi ku tante kok buka anyar. Aris mau liwat kene wingi kan? Wadah. Oh iya, Aris sing ngantangi aku mah. Dodolan anyar mah. Lama di tanah mana? Apa jadi apa ya? Sepan. Sepan. Tilu. Ya, yang lu tuh? Yo. Nopo pak? Jadi nyampe ya kan ibu. Awas dah, aduh. Bahaya nggak tahu benar. Aku wedi, pakai jasa ini. Aduh, wedi yo. Lek kan nuruti wedi yo ngobrol. Cak. Wedi aku ngobrol, Cak. Nek ngono tok berarti mang hari guru. Mau coklat. Ada apa? Oh, ya padha koyo wawa. Ini kuning. Oh, agak napi kira omah aku wake wong ini ku. Wong itu wake mi turun dal cili-cili. Mau soalnya jenenge aku masuk ngerti lah itu mulai melayu rene. Saya Pak Sugi, kakak tak lagi kamioan. Ya nompak cap. Malah sakit tuh tenang. mie telur dulu guys, nanti takut kurang guys sebelaknya guys. Tuh, nanti makan-makan ya loh pak nggak sebelah. Sakit ah? Oke, amit ya. Sampai guys di rumahnya tanteku yang minta tolong bikinin seblak, mau makan-makan temannya di sini. Cuacanya mendung guys, alhamdulillah gak panas kayak biasa ya. Anak apa nih titik apa sih? Listrik tahu. Kucingnya besar sekali guys. Bagus sekali, kucingnya cantik sekali. Ini perempuan tak laki-laki ini. Loh, besar sekali guys kucingnya guys. Iki kucing ini dari perkawinan kucing Jawa dan kucing Persia apa kucing Anggora ya. Duh, kurang tahu, pokoknya dikawinkan sama kucing Jawa jadinya kayak gini. Cakep ya. Kamu cakep sekali. Kamu kok begitu menawan.
Memandangmu tak bosan-bosan. Hey, masak dulu ya guys. Kamu kok begitu menawan, memandang tak bosan-bosan. Guys, tuh seblaknya buat makan besarnya udah jadi. Nih seblaknya, buat orang banyak udah selesai. Tuh udah matang. Orang-orang sambil ngompes bawang, sambil ngobang. Anak-anaknya lagi main. Pedes tahu nggak pedes kok. Ditambahin sambal. Oke. Habiskan. Lagi mukbang seblak. Wes. Belangar itu kan. Hah? Ate lapo? Andok. Aduh, kok air. Oh, panas lho wega. Panas nemen ya. Aduh. Iya sebelah ndi? Waduk sebelah ndi? Kok gak ero aku ayo. Tambah kok ero. Tengah. Warung lho ta? Warung pilih. Duku kalau omong yo. Kok iya, Mbak. Aku gak ngerti apa teman-teman. Ane foto. Bos akeh ngono di kabeh nomi rantek. Cak. Lagi ngumpul-ngumpul makan seblak. Guys, kamu mau tak? Tak mau. Tak mau. Gak mau pakai. Gak mau, biasa mau masih jauh. Wis mang jare. Masih akeh. Sambil ngompes bawang guys, sambil ngompes bawang, sambil orang makan seblak. Mana sih? Pakai peda. Panas banget. Rambutnya. Mana tapan? Kalau cabai ini loh pedes ya. Pedes ini loh. Doyan. Mimi ta. Mimi. Rindu ya tak ulang ino. Mana ada Mbak? Kan cuma kan tak tompok ringinya iki lho ngepere iki. Apa banyak? Oh, mari. Tak ngerti ya. Ini lho. Si mau habis. Kewa itu kok pedes. Ini comote kasih ya, Mbak. Iki lho pisan. Rasa gak put. Jadi gelasnya gak apa-apa wis ya. Kok ya iku gak apa-apa wis. Balesin cium. Kanini. Oh iya sih. Percaya kak ngene. Itu guys sudah habis. Sudah kenyang. Ngolik nih pengen pokok. Tas 5 ngono. Lu gak ngene. Ini masak apa? Aku mau semper tidak gini. Pengen segini. Enggak, ya nek jangan semper kayak gini. Ya ampun, gue apa tuh teh? Iya. Tambah. Ayo potong sendok ada di sini. Tapi ini jadi mana deh? Itu hati kok kan. Balik ke menurut kita. Karena kita hati kok gerak sudah.